mis tõttu selleks, et konkurentsis püsima jääda, oli vaja mingit eelist. Selleks eeliseks said sertifikaadid. Mina leian, et selleks eeliseks võiks olla ka backend. Selleks eeliseks võiks olla tootearendus ja nüüdseks ka juba välistamine, ehk siis mingite ainete välistamine oma toodetes. Kas need on lõhnaained, kas need on säilitusained, kas need on mingisugused muud sünteetilised lisaained. Aga need on need märksõnad, millega te saate oma konkurentidele ees eduma. Aga teistpidi tähendab see seda, et vanamoodi enam edasi ei saa. Vanad turundusmeetodid ei toimi ja kes arvasid, et nende bränd on väga tugev ja et enam sinna investeerima ei pea, et meie bränd oleks tuntud ja teatud, siis peab küll. Kui te olete positsioneerinud ennast, et te tegutsete loodustoodete turul, et te olete orgaaniline või looduslik bränd, siis peab seda järgima ka teie tootmisprotsess. Et teie jäätmed ei saa olla vastuolus teie brändi kuvandiga, siis ta vaatab, et aha, ma näen siin konflikti. See on eriti levinud toiduaine tööstuses, kus tehakse mingi eriti tervislik toode ja siis see serveeritakse plasttopsis koos plastlusikaga. Topelt jäätmed. Sellest ei ole võimalik mööda vaadata enam. Isegi siis, kui me arvame, et traditsiooniline meedia peaks katma kõik meie huvid ja meie soovid ära ja tooma meile selle tarbija kätte, siis tegelikult ei too. Ja ma näen seda ka messi lõikes, et ta ei too. Kui paljud, kes te siin omate looduskosmeetika brändi, on teil olemas ka Instagrami ja Facebooki konto sellele brändile? Tõske käsi palun. Ja see on esimene võimalus saada see esimene kontakt inimesega, kelleni võib-olla teie telereklaame ei jõua või teie ajakirjas tehtud reklaame ei jõua. Oma isikliku kogemuse pealt ma ütlen, et trükimeedia on surnud. Inimesi jälgitakse kõrgendatud tähelepanuga. See on 80% uuringute alusel, 80% suurem tähelepanu, mida saan kas mina või teie siin saalis. Neid jälgitakse, mida nad kasutavad. Milline on nende arvamus, kui tekkisid meie kliendiküsituse vastuste sorteerides esimesed kirjad, et tahaks rohkem õlisid, tahaks rohkem loodustooteid, ei taha seda keemia aisu messiallis. See oli minu jaoks pöördeline moment. Ma nägin uut turgu, mida kaasata. Ja kui me kunagi rääkisime siin mõned aastat tagasi, et see on tegelikult nagu müügi argument, et mingi toode on roheline või puhas või mahe või öko, siis nüüd see on juba see üks osa elustiilist ja niivõrd elementaarne, et seda enam turundusargumendina kasutada ei saa. Sest see ongi see, mida inimesed teilt ootavad, see on nii-öelda see baas. Ärge tooge turule poolikuid tooteid, siis te olete kogu selle raha, mis te sellesse protsessi investeerisite maha visanud. Te ei ole vaja seda, et te olete aasta aja pärast täiesti nullseisus jälle või siis kolme aasta pärast, mis on tegelikult keskmine Eesti looduskosmeetika brändide eluiga. Teine asja on see, et pange müüma oma pakend. Pange sinna nii palju informatsiooni, kui saate, lisage pakendile juurde alati mingit poldikud, mida inimesel oleks võimalik koju kaasa võtta, kui ta ei taha ostuotsust koha peal teha, et ta saaks selle hiljem teha. Võtke digiajastust maksimum. Uue ajastu tarbija elab rohkem nutiseadmas kui reaalses maailmas, nii et see on nagu see koht, kus oma tarbijaga kohtuda e-keskond. Tehke endale e-pood, toimi e-pood, sellepärast, et tänapäeva tarbija eelistab teha oma ostuotsuseid emotsioonide ajal ja täpselt seal, kus ta tahab, et kas see on pärast reklaamipausi ajal või tualettruumis, tahab, et see oleks kohe kiirelt tale kätte saadav. Ja kindlasti hoolitsege selle eest, et tellitud toode jõuvaks tema nii vähem kui nädalaajaga, sest kui rahvusvahelistest e-poodidest jõuvad tooted Eestisse 3-4 päevaga, siis ei saaks meie kohalik kosmeetika jõuda kohale 2 nädalaga.